program. CPIML, alangli a-favorite, alangli a-party aphrang ketheklong ke, alangli ke CPIML, ASDC. Lapen halabangso arlo along klemlo alang KSA. KSA pen nangklemlo, non KSA along ta advisor alanglisi dolo. Lake Lumding Road alongsi jongdet nangkok alangli halaso kedo alam alangli kepatirpi alam. Lasi halaso pen rat aphan kethan pen non abang alangli chiprekdak. Alangli pulo chisongthip nai. Karbi akhei aphan chiraikom nangji pusi halaso ke alang ingtangpik abang ti. Neli kasi non abang ke alangliphan abangso ora duro nangchelar pu daksi opposition ya lo ma pu. Monit atum aron thek thu-ong chini thulap te lapu ma pu. Halaso ke aron thek-o elang bon lata. Karbi aphan chinghonpik la. Halaso ke. Laichan Engleng hedi. Halaso Karbi aphan chinghonpik la arjap thip titi. Council aphan ta pherere. Ta, iro-de si ipudet nangnanglo. Alangli kangthok ta nangthe si chijoilo non ta. Non a-CM aphan lo mati alangli ke non ke jo cheng abang thulo mati. Lamki lamphong arloso lamki lamphong kepati cheng abang thulo mati ante. Alangli ingthok-et angthe si ako kachinglek thu kijinje ma. Nangli pen neli laso kangthok ta angthe chinglek hai pe. Amonit aphan ta hijim duk ti lason ke. Lasi alangli stand chido thip nangji ponlo. Rat aning dokpiklo ke laphan. Arloso alam ke ahut pu komat abangpi pen. Accha, la-an abang ke, arleng kethe aphan si anong no dopo ke apot lake, CM, non kedobom CM aphan si alangli ke ha sut, anong no ke jo chenglo mati. Neli la-an si ingtonpok pe hala, pen abang ke lasi la abang ke bang reputation alam do, athe CM aphan ke nelitum ta ningje the pulo ke, CM MP aphan ke. Lasi alangliphan labangso alam voi abang nelitum kipu kangtung nang lalo. Lasi, angko nangklem, nangklem, nangklemlo nelitum song laso Katsar Thang song alangli pen introduce alam de, kachechini aputhak de. Alangli hadi ho, non hadak, spokesperson pulo bom, lasi Narod le Narayan, Narayan pulo hadi. Latum Narayan lo mati. Akimi a-news pon nangpo, lapu a-news pu a-news pon nangpo lasi padevelop po mati di. Birta pangrum atum lo mati. Masi alangtum ha Narod Manu pusi pudak po hai. Lasi alangli pen kachetong halo Katsar Thang song atum me heno ta na inquiry lo pote halaso ahut nelitum, Guwahati Director of Board mane, Jewellery Mining along, Mines and Mineral Director aphan nelitum isi, thedung, nelitum lahai news kadokave birta pachetak te, methang longri longpat alam pu alam do. Amatsi hadak Mines and Mineral Director, pene sir, alangliphan si nelitum Karbi Anglong along ke, illegal mining on onglo. Apotsi arong ateng pen pephur non pura nelitum hadak Guwahati an nelitum, labangso alu pele. Hadak pen order nangpilo. Non ma bon non. Hadak pensi, Karbi Anglong a-DC aphan ta phone nangkorilo, SP aphan ta phone korilo, hala, director masi. Lapen Dima Hasao anta penelo. Lasi nelitum ta chetong damlo. Alo ta nelitum paklang, nelitum paklang. Lahai alo record do la. Amatsi lapuson bom ahut koila kanghu. Koila kanghu bon non, sangti kanghu bon non pusi kipu. Karbi Anglong akhi-ik detpo. Lasi hala, government aphan a-revenue kepi, royalty kepi atum dokok puta lake thekthedetlo lake bang, go pensi kepi apot pu. Sitame la alo avepin abangke stop nangji, ban nangji pusi nelitum kipu. Laso ahut koila kanghu ho a-management komatlo nangklang. Laichan mati. Nelitum aphan pu kalilo bong atum, lason son, chepangsam det nang ho lapu nangnelo ho klem thai melo bang lapusi klem ho lapu. Alang nangpuvek abang de. Laichan Engleng. Laichan Engleng ke. Nang lason a-dalar monit si pini nang rat aphan bhari bhari akimi than, nelitum nanghohe ke anta. Pini nanglitum aphan, nelitum aphan nangjongdet pusi, nangjongdet dolang ta, lasi nang kopima nangjong lang dei. Athe nangtum ta ingtong susi chevan chot mati. Jang-o-edetlo nangtum aphan nangthap dingji ta. Lasi pima nelitum aphan nangpu lasi nelitum ta nanggoi chot. Lasi alang pen nelitum chini abangke alang halaso ahut de la non, BJP along join dunlo ne dunde ne halaso ahut alangsi koila kanghu hedi. Koila kanghu mane mana ne pulote management he. Kachingki, pine rinoi pu nangpu. Poisa tangka pen nang management dun ke. La mati nang, nangkecheng. Nelitum aphan nangchetongveklo ke ante. Ante lapuson abang pusi bhari akimi rat along ho. Ekdom nangtum chokche lapu chokche pu. Nanglitum aron kethek atum parli parlori. Nanglitum ason nangcharlidun tha pusi, nanglitum atumi nangpu. Nanglitum asonsi nangcharlidunlo pute nelitum ta sob mafia saide pu. Parli parlo chongthu chobai saide pu rat aphan. Lake council ma aphan nangtum anong jo. Netum le jo kali, nangtum ke jo, nangtum si kejo ke. Lapen ako isi pulang, KATSSA atum a-office ke hala Manja PWD road along si kim. Aho, netum temporary, pini le netum anong thai non, yes. Pilo netum dak, mo netum kethi anta dak dui netum aphan nang evict longle, netum aphan nangthur longle pu tong nang, nelitum chedande. Aron netum chedande, netum ta chini ke. Ante netum aphan le nangthai te, hala Tuniali Manja pen RVRA building nangthai-et si netum aphan nangthai mati. Netum le thang lang ve, halatum ke bang asuri saide jo. Halatum aphan putha, lai chanda. Lapen ako alang puthulilo, alang koson alang organization amen ke? HPCF. HPCF, dei. HPCF. Nangmethang office hadi. Nang ta hala PWD, hala non MP lo ba, Sangpi DC a-quarter are. Ladak ke quarter a-building saide lo, lapen dak ke PWD along le lo. Nang ke netum ke dak ke methang si chikim lang, nang ke hala government a-quarter si cherai dan office si chebonai ke alang ke. Lang nangthan atum, media atum pina pina ding netum nangputhap le pute. KATSSA atum nangjong thap puli po bon ta lake. Oh, hala HPCF pune pine hadi alang hadi. Nelitum aphan nangpu he, rat along he, alang akimi ke chikrong. Alang ke kengpik asonsi pu mati di. Nelitum laso alam boi ta pupo. Nang office he. Non ke dobom he ko nang office he, Laichan. Nang HPCF a-office he. Nang ta PWD lo, netum along le si chikim hok cholang, pinam nang doi re cho. Nang ke i organization ba kopine office ke pilo. Quarter thijok, pine social organization a-office peman un ma. Aron lo mana, ana aron kethek hadi alang. People aron ta kan ke alang. Nang pu nang neti nang methang akengtong ta bahari ho. Lahai akengtong chipajom-et tha an le bang aphan jong ho. Netum nangpupe ke ante chini ke, kaita chilemrui, chidamrui atum mati. Pilo, la kongyar kongyar netum chuyeng thek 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 tong pine tong pu tong nangtum nangmatha ma. Karbi Anglong ke mahang thek rapet komarli. Nangtum pakleng che netum nangkichet puchot. Nangtum pisi choma netum chini. Lasi netum pu abang ke, nangtum akaprek issue kepondet. Netum ke hala abang pupe. Netum political aphan netum nang counter kali mati. Karbi Anglong jitu Karbi do-an, itum patta kedo, lapen hala PGR, VGR along ke ante, ladak abang akhei si kedo, people lote nangtum lamthe sita tumi bahini ta ningje-idet ke. Ahok lo, bang akhei aphan ke dak ke longle nam un-e, pek un-e, ba pekdetlo, pekdetlo sitame hala Karbi atum apatta dovek abang ke lake council pen netum ta chingpupo, labang ke Karbi atum kachelong nangji a-right do pu. People lo lamthe sita nangtum pinpu pon bedet ke ante. Avi ve, avi ve. Oh, pilo bidi sore, rat aphan than pachini tha. Nanglitum aron kethek atum people along thin langno, chimuk kepet ke nangtum. Lasi neli pu abang ke, CM sa, CM akehai. La, nelitum puji abang ke hala, Bey sangho abang ke aphrang ASDC uta kachongthui tanglo. Kethek bore kutha so si alanglitum ke 244A, Hemprek, Article 244A, amen pensi rat aphan pangrum si alang ke EM kemanlo. Ante ko-an kachongthui kalilang la. Halaso arni ke non anta ASDC a-party ke dolang ante people si hadak pen chitur tekang phit alang EM chun tekang. Vek a-party ta chitur tekang phit people pini nang BJP along nang hala dak dialogue dolo. Lasi la banghini ke, lahelo character, hala te sipai me along dotang mati. Penang an alam kethek. Kali apot kalang kalang apu lam pathu thekpik latum ke hedi. Laso apotsi latum aphan kipi mati. La banghini abang ke. Lasi hala jam ke non hala ke EM man de apotsi lake la-an a-character kali la. Hata alangli ke senior piklo. Karbi Anglong along kosonsi kechongthui nangji ma kechini peme mati. Kosonsi kebe nangji ma rat aphan chini mati, lasi hadak kipi mati. Apotsi neli puji abang ke, banghini ta Narod Muni. Narod Muni ta keme Narod Muni chiplang. Lalo te Karbi Anglong chingthurpo. Lapen especially la Bey sangho. Bey sangho ke aphrang ta alang ke ASDC ahut ta alang ke EM kechovek abang pu de, kechivek abang pu la. Lasi halaso ta pajut tekang kok, non BJP ta pajut koi. Lasi CM he, nangli chepanunglo, hote nangliphan nangkerunglo, sitame nangli ke chepanunglo pute, nangliphan ke la nok si jarding, nangliphan nangtokloji aphan pine. Lasi neli pu abangke, non along hala aphrang aphrang ke South Indian a-film si keklang klang mati. Bahubali mate Kattappa, Kattappa pu. Karbi Anglong along ke alangliphan neli pudet puti. Kattappa lo lake. Karbi Anglong kepavir, Karbi Anglong chojor CEM aphan ta anung pen ketok luji abang lo, la mo last mo chere rete itum CEM ta. Karbi Anglong kejorji abang lo, Karbi Anglong Kattappa lo la. Na, lasi longle phelang along abangke nangtum hala political party amen pen lapu chidefend si Karbi pu amen pen abang lapen ako lahai ke langoi pina pini lapen hai Sixth Schedule along dak ketok, kopisi ketok lo ante, lahai ke ante aron pini thap, ana aron kethek alang pini pori apoi, netum thekthe masi lang nangkok lahai, alangli charli pik nai pu mati di. Ladak ke ante lasonsi abang ketok ke ante, jo lake Sixth Schedule la ketap lo ke ante, Sixth Schedule ketap lo dak kopilo ketok ke ante, jo, jo. Transfer of land. Di, transfer of land. Jo, Sixth Schedule ketap jo. Besa ho. Nangli ke lahai lang joklo ji, nang kethek tang bai hat tang le, chini tang nang aron nang kethek le. Seta nangli ke thekser pensi, nangli ke kejorji mati, lasi nangliphan Kattappa pu. Lasi jongsi akuram riri lang pute nangpangrumpo. Itum ta, lasi mo next nangtum dolang pute, netum nangvoi lang pute angtong kepathe muchot, nelitum ta nangthap dun ason ongchet po. Lahelo.